Adwalau with producer Michael Wen Nile Production. Damgu wajinerer wa mi adis kulogo by Gwir Panda. Damgu wajinerer wa mi adis kulogo by Gwir Panda. Twinyari ame change loy. Atawa jungar kupakir. Atawa nyak enom dia. Acuek di de kam tuntuk. Ayuali de kwer kaya ton yen. Angai pawai wundi tulung jol. Amadane dengdi aloloy. Abere bol wundi tulung wel. Amadi da jang achelew. Tunggen balawa na janur jal. Na jabawa jal. Na janur jal kega juyo. Parbu jam kure buku jal dai. Tunggen balawa na janur jal. Na jabawa jal. Na janur jal kega juyo. Parbu jam kure buku jal dai. Tunggen balawa na janur jal. Na jabawa jal. Na janur jal kega juyo. Parbu jam kure buku jal dai. Tunggen balawa na janur jal. Na jabawa jal. Na janur jal kega juyo. Parbu jam kure buku jal dai. Matiang dia arboj beleng ku kalun nyong raj matiang ani weng beleng tu alun oroj matiang di arboj beleng ku kalun nyong raj matiang ani weng beleng tu alun oroj matiang di arboj beleng ku kalun nyong raj matiang ani weng beleng tu alun oroj matiang di arboj beleng ku kalun nyong raj matiang ani weng beleng tu alun Tunggen balawa na janur jal. Na jabawa jal. Na janur jal kega juyo. Parbu jam kure buku jal dai. Tunggen balawa na janur jal. Na jabawa jal. Na janur jal kega juyo. Parbu jam kure buku jal dai. Tunggen balawa na janur jal. Na jabawa jal. Na janur jal kega juyo. Parbu jam kure buku jal dai. Tunggen balawa na janur jal. Na jabawa jal. Na janur jal kega juyo. Parbu jam kure buku jal dai. Damgu wajinerer wa mi adis kulogo by Gwir Panda. Damgu wajinerer wa mi adis kulogo by Gwir Panda. Twinyari ame change loy. Atawa jungar kupakir. Atawa nyak enom dia. Acuek di de kam tuntuk. Ayuali de kwer kaya ton yen. Angai pawai wundi tulung jol. Amadane dengdi aloloy. Abere bol wundi tulung wel. Amadi da jang achelew. Tunggen balawa na janur jal. Na jabawa jal. Na janur jal kega juyo. Parbu jam kure buku jal dai. Tunggen balawa na janur jal. Na jabawa jal. Na janur jal kega juyo. Parbu jam kure buku jal dai. Tunggen balawa na janur jal. Na jabawa jal. Na janur jal kega juyo. Parbu jam kure buku jal dai. Tunggen balawa na janur jal. Na jabawa jal. Na janur jal kega juyo. Parbu jam kure buku jal oroj dai. matiang dia arboj beleng ku kalun nyong raj matiang ani weng beleng tu alun oroj matiang di arboj beleng ku kalun nyong raj matiang ani weng beleng tu alun oroj matiang di arboj beleng ku kalun nyong raj matiang ani weng beleng tu alun oroj matiang di arboj beleng ku kalun nyong raj matiang ani weng beleng tu alun Tunggen balawa na janur jal. Na jabawa jal. Na janur jal kega juyo. Parbu jam kure buku jal dai. Tunggen balawa na janur jal. Na jabawa jal. Na janur jal kega juyo. Parbu jam kure buku jal dai. Tunggen balawa na janur jal. Na jabawa jal. Na janur jal kega juyo. Parbu jam kure buku jal dai.